Victor Hugo, le Parisien du Faubourg. Il fait la noce éternelle, la tablée dans la tonnelle, mort, ivre. Il tombe dessous et c'est là sa réussite. Il va quand il ressuscite au paradis pour 6 sous. Rire et boire, et c'est la vie. On régale, on se convie sur le vieux comptoir de plomb toujours. Fête, et le dimanche, tiens, le lundi part à la manche. Le dimanche a le bras long. Le broc, lui, sous les charmilles, nous tendrons un verre aux filles et nous les embrasserons. Être heureux, c'est très facile. La graisse avait le poésie. La France a les Porsche ronds. Là, on se couche aux carrières. Oh, ce peuple des barrières. Oh, ce peuple des faubourgs, fou de gaieté puérile, donnant quelques fleurs stériles pour tant de profonds labours. Il dort, il chante, il s'irrite. Rome dit, quel sybarite. Sybaris dit, quel romain. À toute minute, il change, et ce serait un archange si ce n'était un gamin. L'Athénien et son père, par moments, on désespère, il quitte et reprend son bas. Devinez cette charade. Il achève en mascarade ce qu'il commence en combat. Il n'a plus rien dans les veines. Il emploie aux danses vaines ses grands mois, juillet, août. Quel bâtard ou quel maroufle. Mes enfants inconnus soufflent. Il se lève. Tout à coup, tout ruisselant d'espérance, disant « Je m'appelle France, splendide, ivre de péril, beau, joyeux, l'âme éveillée, comme une abeille mouillée de rosée au mois d'avril. » Il se lève. Formidable, abordant l'inabordable, prenant dans ses poings le feu sonnant, l'heure solennelle, ayant l'homme sous son aile et dans sa prunelle. Dieu. Il mord dans le fer rouge. Il change en Éden le bouge, enfante chef et soldat, et se dressant dans la gloire, finit sa chanson à boire par ce cri. Léonidas, qu'un autre lui jette un
un blâme. Il est le peuple et la femme. C'est l'enfant insoucieux qui soudain s'allume et brille. Il descend de la courtille, mais il monte dans les